Rumannan tur bon nochi. Kon a bai awe? A bai bon? Dushi. Si bo bisa mi ku bo ta sinti bo kansa, mi ta bisa bo bo ta bendishoná. Paso bo por sinti kansa, bo ta na bida. Ta hasi kalor, gradisi Dios ku bo tin bida pa sinti kalor. Manera nos tur sa, manera ta kustumber, djarason ta e anochi di orashon. Anto nos tur sa di hasi orashon, tòg? Nos tur sa hasi orashon. Ken no sa hasi orashon? Esun ku no sa hasi orashon ta hasi ta hasi p'e kuminda sí. P'e kuminda sí lo bo hasi orashon. Pero nos tur sa nos tur sa di hasi orashon. Pero Ki ora nos ta resa mas tantu? Nos ta resa mas tantu ora ku nos ta den ora ku nos ta den problema, ora nos ta pasa den difikultat, ta e momentunan ku nos ta resa mas tantu. Anto awe mei, awe tardi, awe nochi, Mi ta un tiki bruá paso dia ta ta pisá. Awe nochi mi kier a puntra kiko ta orashon. Kada hende tin un definishon kiko ta orashon pa nan. Mi ke wak un hende duna un definishon di orashon p'e. Brother Kasai Solange. Kiko ta nifiká orashon pa brother? Orashon ta kana ku Dios. Ke mas, rumannan? Papia ku Dios. Kiko mas? Desogá bo kurason. Tremendo. So, si? Ma kere ta man hermana Insa. Ke mas, ke mas, ke mas? Kiko ta orashon pa bo? Papia ku Dios, si. Pa mi orashon ta un relashon íntimamente ku Dios. Papia kuné sinseramente tur loke ku bo tin paden sin sin laga nada atras. Amen. Mi ke hasi un pregunta. Normalmente djarason aki nan ta para? Mi por bai bou? Si, pasobra mi ta sinti manera masha leu mes. Ok, m'a kibra protocol. Si ke men kada hende tin nan definishon di orashon, alblief Lelen. Amen. Gradisi Dios p'e dia i tur loke nos tin. Masha masha bunita tur e definishonnan ta. Bosnan sa rumannan, mi ta bisa bosnan, tur bia mi ta bisa bosnan paso mi ta konsiderá bosnan mi rumannan, bosnan no ta straño pa mi, anto mi ta bisa bosnan. Bosnan sa ku ora ku bo hasi orashon bo no por keda meskos? Bo no por keda meskos ora ku bo hasi orashon. Pasobra orashon ta aserká bo na Dios. As orashon ta aserká bo na Dios, sea bo ta hala mas serka di Dios òf bo por alehá for di Dios. Si bo no ta bon pará den bo sapatu, si bo no tin fe, ora ku bo sinti ku Dios no ta kontestá bo segun ku bo mes ke, segun bo boluntat, tin hende ta haña e sintimentu òf e gana ku nan ta alehá for di Dios, pasobra Dios no a kontestá nan orashon. Ora ku problema suta nos, Nos ta repentí, anto nos ta kuminsá resa manera nunka ántes nos a hasi. Pero awendia orashon a bira masha popular. Orashon a bira masha popular. Tur hende ta resa, rumannan. Tur hende ta resa. Dikon mi ta bisa orashon a bira popular? Bo por imaginá bo ku nan ta resa e dos kontrikantenan ku ta bai bòks ei, nan ta resa? Bo por imaginá bo? Awor ami no sa kiko nan ta resa si. Pero nan ta resa. Paso si tur dos resa pa knockout otro mi ta kere al fin al cabo na final tur dos di bou. Bo por imagina bo ku Madonna ta resa prome ke subi hasi su concierto? Anto den esei mi ta bisando ku orashon a bira masha popular. Un bòksdó ta duna krédito na Hesus. E ta duna krédito na Hesus pasobra el a bati e, el a bati e gai, el a bati e kontrinkante. Awor ora e beisbòl, ki bo ta resa? Bo ta resa pa bo gana. Di mion bo resa pa bo keda sportif. Pasobra e otro tim tambe ta resa pa gana. Mion bo resa pa bo keda sportif por e tim, otro tim gana. Por ta, ah, mi ta hasi un pregunta. Por ta ku nos ta perdiendo respet pa orashon? Por ta ku nos ta perdiendo respet pa orashon? Òf pió ainda, ku diabel ta tratando na drenta den nos bida di orashon? Preguntanan pa nos meditá riba dje. Kaminda na Kristu ta bisa, Orashon ta e akto di habri e kurason na Dios komo na un amigu. Bo ta konta Dios tur kos ku bo ta konta un amigu? Preguntanan pa nos batendu no. Pero bo ta trata Dios komo un amigu. Si, bo ta bo tin ku trata Dios komo un amigu, pasobra un amigu bo tin un laso kuné. Si? Ok. Ablief? No, nos por papia, no ta problema. Ok, esei ta hermana su. Amen. Ok, esei ta hermana su su pensamentu, nos ta respetá tur pensamentu. Tin otro hende ku un Tur otro hende ke bisa algu? Kaminda na Kristu ta bisa, Elena White ta bisa, Orashon ta e akto di habri kurason na Dios komo na un amigu. Bo ta habri bo kurason, bo ta bo ta bisa e amigu kon bo ta sinti i bo ta bisa Dios tambe kon bo ta sinti. Hesus ta para na porta i Hesus ta bati. Hesus ta para na nos porta i nos kurason e ta bati. Revelashon tres, 20 ta bisa, Pero, nos ta kere ku ta Hesus so ta bati na nos kurason? Nos ta kere ku ta Hesus so ta bati na nos kurason? Papia ku mi, rumannan. Nos ta kere ta Hesus so ta bati na nos kurason? Tin hopi otro kosnan tambe ta bati. Tin hopi otro kosnan tambe ta bati. Pero promé ku bo habri, bo mester sa ta ken òf kiko ta bati. Bo mester sa ta ken òf ta kiko ta bati. Ta ken òf kiko ta bati na bo kurason? Pasobra Diabel tambe ta bati. Diabel tambe ta bati. I e a hasi orashon algu masha popular. El a hasi orashon algu masha popular. Pa chinchan kos bo ta bira resa. Ablif Lelen. Wel, esun ku no konosé bos di Dios, esun ku no tin relashon ku Dios, pero diabel ta bati na tur kurason. E ta bati na tur kurason, pero si bo tin e relashon ku Dios, si bo ta hasi bo orashon sinsero tur ora, bo ta sinti na moda di bisa, entre komias na mi bisa, bo ta sinti ku e batimentu ta un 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 algu otro. Dios su batimentu ta mas suave. Bo sa komprendé? Diabel su batimentu ta Sofoká, ata e palabra ei, hopi bon, sofoká. Mateo shete, bintidos i bintitres. Mi sa ku nan por proyekt'é pa mi, Mateo shete, bintidos i bintitres. Mateo shete, bintidos i bintitres. E ta bisa, Hopi lo bisa mi den e dia ei, Señor, Señor, nos no a profetisá den bo nòmber, i den bo nòmber a saka demoño, i den bo nòmber a hasi hopi milager? 23 ta bisa, E ora ei lo mi deklará na nan, Nunka mi no a konosé boso, bai for di mi, boso ku ta hasi inikidat. Ken a bati kinan? Ken a bati? Ken a bati kinan? Diabel a bati kinan. Pasobra Hesus ta bisa bo, Nunka mi a konosé boso, bai for di mi, boso ku ta hasi inikidat. Resa ta habri bo kurason, habri bo kurason. E berdadero propósito di orashon no ta di konbensé Dios pa e hasi loke nos ke, sino risibí grasia ku e ta ofresé nos pa obedesé su boluntat. Pa nos haña e grasia ei, nos mester habri e Palabra di Dios promé i despues di hasi orashon. E ora ei nos ta deskubrí kual ta e boluntat di Dios. Mateo seis, 38. Laga nos wak kiko Mateo seis, 38 ta bisa nos. Mateo seis, 38. Ai, ai, sorry, sorry, 33, 33. Danki. Mateo seis, 33. E ta bisa, Ma buska promé e reino di Dios i su hustisia, i tur e kosnan aki lo wòrdu añadí na boso. Dios ta pidi bo pidi lus. Lus ta wòrdu añadí na boso. Dios no ta pidi skuridat. Dios ke pa nos resa pa loke nos ta deseá, pero Dios su boluntat lo ta semper promé. Semper, pasobra tur kos ku nos pidi, Kon ku nos resa, nos ta terminá segun bo segun bo boluntat. Pone bo boluntat un banda. Pone bo sintimentu un banda i obedesé loke ya ta establesé den un asina Jehová ta bisa. Ora ku nos ta resa sin tuma na kuenta e boluntat di Dios, tin e posibilidat ku Satanas ta kontestá nos orashonnan. Mi ta bolbe ripitié, Ora ku nos ta resa sin tuma na kuenta e boluntat di Dios, tin e posibilidat ku Satanas ta kontestá nos orashonnan. Orashon ta e navelstreng. Ki nan ta bisa na papiamentu? Ablief? Kabuya, kabi, kabuya di lombrishi ku ta konektá nos ku Dios. Orashon, manera m'a bisa, a bira masha popular. Orashon ta oumentá forsa spiritual. Orashon ta oumentá forsa spiritual. Esnan ku ta buska Señor ta bisa, Señor, nos tin mester di bo yudansa. Nos tin mester di bo yudansa. Anto lo bo no supliká en vano. Pasobra bo Tata, Mateo seis, seis, tende ki Mateo seis, seis ta bisa? Pasobra bo Tata, Mateo seis, seis, e ta bisa, Ma abo, ora bo ta hasi orashon, bai den bo kamber di mas paden, i ora bo sera bo porta, hasi orashon na bo Tata ku ta den skondí. I bo Tata ku ta mira den skondí lo rekompensá bo. Ora nos mira bai den bo kamber di mas paden, no? Akinan e ta papia hopi hende den nan kas, nan tin un kuarto di orashon. Tin hende kinan ku tin un kuarto di orashon? Hopi hende tin un kuarto den nan kas spesial pa hasi orashon. E ta bisa, Bai den bo kamber di mas paden i ora bo a bo sera e porta, hasi orashon na bo Tata ku ta den skondí, i bo Tata ku ta mira den skondí lo rekompensá bo. Hasi di Hesus bo kompaño diario. Hasi di Hesus bo kompaño diario. Mi ker sa si m'a keda para ei riba na lo maya fen. Hasi di bo kompaño diario. Hasi Hesus. E ora ei nos ta sinti e poder ku Hesus kier duna nos. Nos ta risibí un edukashon divino. Ora bo hasi di Hesus bo kompaño, no? Kiko ruman ta pensa ku esei ta nifiká? Hasi di Hesus bo kompaño, bo kompañero diario. Ki esei ta nifiká pa rumannan? No tur pareu, un so. Unda bo bira e tei? Of unda abo bira e tei? Sí? Mi a tende un un hende bisa algu, sí? Ah, ta un otro splikashon. Hopi bon, hopi bon. Ora mi a tende di hasi Hesus bo kompañero, ami a pensa riba Solange, tur ora den bo bida, tur ora, tur momentu tin un orashon den bo kurason. Bo ta kushiná, bo tin un orashon. Bo ta den baño, bo tin un orashon. Esei ami a komprondé, hasi Hesus bo kompañero diario. Tin ba asta ora bo ta bai baño, bai ku Hesus. Bo sa dikon? Pasobra tin e ta sufri di, ablief? Frustra, konstipashon, sí, tin e ta sufri di konstipashon. Anto e koi ta, e ta erg. Anto bo ta bai ku Hesus, bo ta pidi Hesus yudansa, si òf nò? P'esei hasi Hesus bo kompañero diario. Tur stap ku bo dal, bai kuné. Bo ta kore den outo, ta ku Hesus. Amèn. Ablif papia kuné konstantemente. Bo sa ke koi ta yuda bo hopi, no? Papia ku Hesus konstantemente. Hasié di bo, hasié bo kompañero diario. Danki. Danki Christy, danki. Masha danki mes. Oh, bo tin ku mi ntende mi blachinan daña mami awor. Masha masha danki mes. E ta bisa, dediká bo mente na kosnan spiritual. Ora bo hasi am Hesus bo kompañero diario no bo me bo no tin tempu pa pensa kos no a mi wak kos loko no. Kos negativo, bo no tin tempu pasobra Hesus ta ban di bo. Bo no tin tempu p'esei. Tene bo mente for di pensa riba bo mes. Tin bia nos ta pensa riba nos mes hopi te ku nos ta lubidá Hesus. Danki, danki, danki. Muchikita masha servisial mes. Esaki ta kabes di diakonisa e ta bira un dia. Hopi bon, hopi bon. E ta bisa, Ora bo dediká bo mente na kosnan spiritual, bo bo ta tene mantené bo mente for di pensa riba bo mes, bo ta kultivá un spiritu kontentu. Ora bo tin Hesus ban di bo, ora bo tin Hesus tur ora, bo ta kontentu. Maske kiko pasa, bo ta kontentu. Bo ta kontentu. Stòp di papia kosnan ku no ta importá. Tin be hopi be nos ta papia, pensa òf papia kosnan negativo. Stòp. Stòp k'esei. Pasobra Hesus ta banda di bo. Anto Hesus ta iradiá positivismo. Amèn, amèn. Awor mi sa amèn, amèn, Solange, madrei wak bo. Madrei wak bo. Esei nos ta hañ'é den Testimonio pa Iglesia, página, Testimonio pa Iglesia, tomo dos, página 434. E ta bon, Chris. Danki. Sí. Hopi bia nos no ta balorá e poder di orashon manera nos mester. Nos mester balorá e poder i efikasia di orashon. Pasobra orashon ku i fe lo hasi algu òf lo hasi tur kos ku niun poder riba e mundu aki por logra. Ora bo bai dòkter no, dòkter bisa bo no, na mi na mi eksagerá, dos dia bo tin pa biba. Bo sa no, e hende ku dòkter a bisa ku e tin dos dia pa biba so no, e hende a biba dos aña. Esei ta orashon i fe. Ke men di pone Dios semper na promé lugá. Orashon ta mantené nos den Dios su poder. Ken no ke ta den Dios su poder? Nos tur. Anto e ora bo tin ku hasi orashon. Ketu bai bo tin ku hasi orashon. E fortalesa ku bo taña den orashon na Dios lo prepará bo pa bo debernan diario. Buska forsa promé ku bo sali efó. Buska forsa promé ku bo kore bo ou drenta bo outo kore. Pasobra Dios ta prepará bo asina pa medio di orashon pa bo debernan diario. Skol te kuminsá, muchanan hasi orashon. Hasi orashon pa Dios prepará bo kon bo tin ku komportá bo mes na skol. Manera mi ta tende nan ta bisa, Un ta skol tin ku eduká bo, ta na kas bo tin ku wòrdu eduká. Anto hopi bia e mayornan ta pensa ku ta e jefrounan tin ku eduká e muchanan. Ta na kas bo tin ku resa ku bo yunan, ta na kas bo tin ku pidi Dios guiansa. Esei nos ta yama kulto familiar. Bon, kulto familiar. E ta bisa, ablief? Ah, laga numa. E tentashonnan, e tentashonnan eifonan na kual diariamente nos ta wòrdu, ablief? Eksponé, sí, eksponé ta hasi orashon un nesesidat. Awe, awendia, den e tempu akí, mas pió ainda. Ke men orashon ta bira un nesesidat. Meskos ku bo ta hala rosea, orashon mester bira un halamenti rosea. Si e mester bira un nesesidat. Ke men di meskos ku bo ta hala rosea, asina bo tin ku resa tur momentu, tur ora. Ablief? E mester bira un mester. Danki brother. Poder divino ta warda riba esnan ku ke, ku ke e poder ei. Orashon divino ta warda riba esun ku ke e poder. Anto kon bo ta haña e poder? Dor di pidié. Dor di pidié. Anto e poder divino ei nos por hink'é den e bachi di e Spiritu Santu. Laga tur dia nos resa pa e Spiritu Santu. Pasobra Hesus no ta ku nos na mod di bisa mas, pasobra el a bai, tòg? El a bai. Ken t'ei awor aki huntu ku nos? Ken el a manda? E Spiritu Santu. Ke laga nos resa pa e Spiritu Santu, anto laga nos resa pa nos por komprondé i aseptá Su bos. Pasobra Hesus a bisa, Mi ta bai, pero mi ta mand'é pa boso. Laga nos hasi bon uso di e spiritu santu ei. Un konekshon será. Un konekshon será ku shelu lo duna bo e tono korekto. Nos niun lo kanta falsu. Pasobra nos tin e tono korekto di shelu. Nos niun lo kanta falsu. Ami mester di e tono e korekto pisá pa mi no kanta falsu. I lo bo tin éksito, bo fieldat i boluntat lo ta e base di bo éksito. Bo sentido di deber lo hiba bo na orashon. Bo sentido di deber lo hiba bo na esfuerso. Anto esfuerso i orashon ta bai huntu. Esfuerso i orashon mester ta nos okupashon di bida. Ora mi a tende, ora mi bisa esfuerso i orashon, Mester ta bo okupashon di bida, mi ta kòrda e ta esfuerso humano ku poder divino. Nan mester a wòrdu kombiná huntu. Solamente kere den Dios, kere aktua pa medio di fe, i bendishon lo bini. Kiko nos tin ku hasi? Kere den Dios. Aktua pa medio di fe i bendishon lo bini. Testimonio pa Iglesia, tomo kuater, página sinku, 48. Manera nos a bisa, djarason, djarason ta e momentu di hasi orashon. Orashon ta, mi a bisa orashon ta algu mas ku pidi Dios. Hopi personanan ta aserka Dios den orashon, nan kier sa ku Dios ta Sinterklaas. Nan kier sa ku Dios ta Papa Pasku. Pasobra nan ta spera òf nan ta kere ku nan ta bin risibí e lista largu di petishon ku nan a pone dilanti Dios òf ku nan bai den orashon kuné. Nan ta kuminsá nan orashon pidi, nan ta pidi i nan ta terminá ku pidi. Nan ta kuminsá pidiendo i nan ta terminá pidiendo. Anke tin un lugar den orashon pa pidi Dios, Santiago 4:3. Laga nos wak kiko Santiago 4:3 ta bisa nos. Santiago 4:3. Tin un lugá pa pidi Dios den orashon. E ta bisa, Santiago 4:3, Boso ta pidi i no ta risibí. Dikon? Pasobra boso ta pidi ku motibu robes, pa boso gast'é den boso plasernan. Santiago 4:3, Boso ta pidi, no ta risibí, pasobra boso ta pidi ku motibu robes pa boso gast'é den boso plasernan. Bosnan, nos ta pidiendo malu. Nos ta kuminsá orashon ku pidi, pidi, pidi i pidi. Nos sa ku orashon ta manera un brùg. Orashon ta manera un brùg. Ora ku nos hasi orashon, e orashon ei ta manera un brùg ku ta aserká nos na Dios. Kebei nos ta krusa e brùg di orashon pa nos yega na Dios. Bo sa ku tin un orashon ku nan ta yama orashon di di sofá? Nan ta yama e orashon ei orashon di sofá. Dikon nan ta yam'é orashon di sofá? Nos a kabi bisa awor e orashon ta esfuerso humano ku poder divino. Awor nan ta keda sinta riba e sofá i kala. Nan ta keda pidi i pidi i pidi i pidi i pidi, pero nan no ta lanta for di e sofá. Esei ta orashon di sofá. No laga nos hasi orashon di sofá. Bo lanta, bo resa, pidi Dios. Na mo di, na mi hasi un un ehèmpel kèns, no? Bo pidi Dios, Señor, mi ke un, mi mi tin set, mi tin mi ke awa. Bo por sinta, bo por keda sintá riba e sofá i e awa ta bini na bo? No, bo tin ku lanta for e sofá i pa pa bo bai kue e awa. Ora bo kue e awa den fishidèl ei no, ke ta friu dushi, bo ta bisa, Ai Señor, danki. Danki pa e awa refreskante aki. Kiko ta orashon? Orashon, rumannan sa, ta duna Dios e derechi i pèrmit legal pa interferí den e asuntunan terenal. Ora ku bo resa, no, bo ta duna Dios e derechi, bo ta duna Dios e pèrmit pa drenta den bo bida. Anto mi ta kere no tin e mihó persona pa duna pèrmit pa drenta den bo bida. Orashon ta duna shelu pèrmit terenal pa influenshá tera. Orashon ta duna shelu pèrmit terenal pa influenshá tera. Orashon ta e pèrmit terenal pa interferensha selestial. Ora ku bo hasi orashon, tin interferensia selestial. Orashon ta ehersé nos outoridat legal riba tera pa invoká e influensia di shelu riba e planeta. Dos Krónikanan shete dieskuater Dos Krónikanan shete dieskuater Dos Krónikanan shete dieskuater E ta bisa, Si mi pueblo, ku ta wòrdu yamá na mi nòmber, umiyá nan mes i hasi orashon i buska mi kara, i bira for di nan mal kamindanan, e ora ei lo mi tende for di shelu, i lo pordoná nan piká i kura nan tera. Buska Señor su kara. Ta humilde. Bira for di bo mal kaminda. E ora ei lo mi tende for di shelu, i lo pordoná nan piká i kura nan tera. Esei ta outoridat legal ku orashon ku bo orashon ta ehersé riba tera, riba bo bida. Tur akshon, tur akshon tumá pa Dios den e Reino selestial rumannan tabata tin envolvimentu di ser humano. Tur akshon. Paso bo tin ku resa pa algu sosodé. Ken Dios a usa den Diluvio? Dios a usa Noe den Diluvio. Esei ta e envolvimentu di e ser humano. Ken Dios a usa pa krea un nashon? Abraham, envolvimentu humano. Ken Dios a usa pa saka Israel for di koutividat? David, envolvimentu humano. Ken Dios a usa pa derotá Jeriko? Josué. Ken Dios a usa pa preservá e hudiunan? Ester. Ai, mester a parti premio, bo san sa? Mester a parti premio. Ester, pa bo salbashon i di mi, ken el a usa? Hesus mes. Pa bo salbashon i di mi, E mester a bira hende. Bosan ta mira ki papel interesante hende tin? Ora nos ta papia tokante di orashon, pa terminá, John Wesley a yega di bisa, Dios no ta hasi nada si e no ta un kontesta na un orashon. Dios no ta hasi nada si e no ta un kontesta na un orashon. Si bo pidi, bo ta haña. Si bo bati, e ta habri. Ke men Dios ta kontestá orashonnan. Dios no ta sinta wak bisa, Ey, e mester di un outo. Na mi dun'e un outo. E mester di un kas. Na mi dun'e un kas. E mester di salú. Na mi kur'é. Kiko nos tin ku hasi, rumannan? Pidi. Pidi pasobra Dios no ta hasi nada si e no ta un kontesta na nos orashon. Anto, Mateo seis, nuebe te diesun, Mateo seis, nuebe te ku diesun. Laga nos ban wak kiko e ta bisa nos. Or, Mateo seis, nuebe te ku diesun. Abrir ambos an a nan a tin un un hende ku por kue Mateo seis, nuebe te diesun pa mi? Sí. Boluntat sosodé na tera meskos ku den shelu. Amen. Amen. Awe nochi mi ke bisa bosnan, mi ke bisa rumannan, mi ke terminá asina aki. Orashon no ta un opshon. Orashon no ta un opshon pa humanidat, sino un nesesidat. Si bo a lubidá tur kos, Kòrda esaki, orashon no ta un opshon pa humanidat, sino un nesesidat. Ku Dios bendishoná bosnan kada un awe nochi, anto mi ke bisa bosnan, ban resa mas. Si bo tabata resa, ban resa mas. Tempu a bira masha ferfelu, tempu a bira masha difísil, ban resa mas, rumannan. Ku Dios bendishoná kada un di nos. Mi no sa, mi tin ku awor ku nos ta bai kanta òf tin petishon pa orashon, tin petishon ku mester pa orashon awe awe nochi, tin un persona ku mester di un orashon spesial awe nochi. Tin un persona ku mester di un orashon spesial awe nochi pa algu, bo sabi ta kiko e ta den bo kurason. Pa nos muchanan ku ta kuminsá skol i nos maestronan. Amèn, Solange. Tin mas petishon? Sí? Warda un ratu. Sí? Ablief? Pa trabou. Sí? Ke mas? Pa CMC. Sigur sigur nos sa kon CMC ta para awoki. Nos salú ta na peliger. Tin mas petishon? Si no tin mas petishon, nos ta pidi JF, nos promé ansiano, ke por pasa dilanti, nos ta bay hasi orashon pa tur e petishonnan aki awe nochi. Mi sa ku kada un tin petishon den nos kurason. Laga nos tene esei den konsiderashon, pasobra Dios ta kontestá nos segun e ta mira ta bon pa nos.